Ini boomingnya revitalisasi KUA. Itu sebetulnya seperti apa toh revitalisasi KUA itu? Monggo Pak Sub. Revitalisasi KUA itu merupakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini kembali lagi FKPI Kecamatan Grabak Ngorok. Biasa ngobrol rada kliwat. Ini kliwatnya mungkin orang kebablasan insyaallah. Kali ini kami bersama dengan Kepala KUA Kecamatan Grabak Bapak Subhan. Selamat Sore Pak Subhan dan siang. Dan Pak Budi. Ini penyuluh agama Islam non PNS Kecamatan Grabak. Yang kali ini kami mengambil tema dalam FKPI Ngorok ini. Ini baru saja KUA Grabak punya pusaka. Jadi pusaka KUA Kecamatan Grabak. Apa itu pusaka? Nanti kita lihat dan kita coba apa itu pusaka itu. Nah, selamat siang Pak Subhan, Pak Budi. Selamat siang, Pak. Pemirsa, terkait dengan revitalisasi KUA yang mungkin baru jadi booming di KUA se-Indonesia. Nah, kebetulan KUA Kecamatan Grabak ini baru news. Anyir nih Pak Sub. Anyir. Belum diresmikan, Big menjelang. teko dan lain sebagainya sudah datang semua untuk pelayanan terhadap masyarakat. Revitalisasi KUA Kecamatan Grabak sekarang telah siap dan menunggu diresmikannya. Tapi peralatannya sudah hadir. Terkait dengan itu juga karena keterbatasan tenaga, semakin banyak yang sudah purna dan akhirnya KUA Kecamatan Grabak minim pegawai. Dan kecerdasan Pak Subhan, karena memang penyuluh agama non PNS itu juga salah satu bagian dari KUA Kecamatan Grabak, maka berkolaborasi atau bersinergi antara penyuluh agama non PNS, penyuluh agama PNS dengan KUA Kecamatan Grabak. Seperti Pak Budi ini pada hari ini piket ya Pak Budi ya? Iya Pak. Ya ini jadi Pak Budi ini penyuluh agama PNS yang kebetulan hari ini piket di KUA Kecamatan Grabak untuk bisa memberikan bantuan, dikatakanlah ya sinergi tadi, kegiatan-kegiatan dalam menyelesaikan pelayanan terhadap masyarakat. Jadi tidak hanya menyuluh saja tidak, tapi ketika piket bersinergi dengan KUA. Dan siap pagi tadi Pak Budi dengan tekonya hadir ke KUA sini, dan ini merupakan motivasi atau merupakan bentuk nyata dari sinergi penyuluh dengan KUA Kecamatan Grabak. Pak Bud, jenengan jadi penyuluh itu sejak tahun berapa Pak Bud? Saya menjadi penyuluh non PNS itu sejak 2007. 2007. Ya. Sekarang 2022. Berarti sudah 12. 14 tahun. Alhamdulillah. 14 tahun jadi penyuluh. Dulu gajinya berapa Mas? Kalau boleh tahu. Alhamdulillah dulu itu 2007 SK pertama saya mendapatkan gaji Rp60.000 Rp60.000 per bulan. Kuwi mungkin kepotong barang dhisik ya. Iya Pak. Zaman biyen wis rasa eling-eling. Rp60.000 turunnya kalau nggak salah 6 bulan sekali. 6 bulan sekali. Dan biasanya cok kon ngenai kon infak ngono kuwi barang. Biasane kuwi ya wis. Enggak apa-apa. Ikhlas beramal, itulah ikhlas beramal. Insyaallah. Nah, sekarang gajinya sudah 1 juta nggih. 1 juta. Alhamdulillah. Terima kasih Mas Bud. Jadi pemirsa, salah satu contoh Mas Bud ini sejak 2007 hingga sampai sekarang menjadi penyuluh, dan dari sejak 2007 itu juga memang di KUA Kecamatan Grabak memang diminta untuk piket. Jadi tidak diwajibkan tidak, tapi ada jadwalnya. Kalau memang dia ada kepentingan yang terkait dengan kepenyuluhan, maka
mungkin tidak berangkat ke KUA pun tidak menjadi apa-apa. Sekarang ke Pak Subhan. Pak Subhan, ini boomingnya revitalisasi KUA itu sebetulnya seperti apa toh revitalisasi KUA itu? Monggo Pak Sub. Revitalisasi KUA itu merupakan program unggulan dari Gusmen Menteri. Oh, ya. Menteri kita Pak Gus Yakut memprogramkan revitalisasi KUA sebagai program unggulan, dan itu secara bertahap dicanangkan, dilaksanakan di KUA di seluruh Indonesia. Setelah tahun kemarin itu beberapa 100 KUA kalau nggak salah se-Indonesia, terus untuk tahun ini tambah lebih banyak lagi. Dan KUA Gerabak sini termasuk 2 di antara KUA di Kabupaten Magelang yang tahun ini mendapatkan SK revitalisasi KUA. Dan mungkin tahun depan 2023 sampai 2024 itu program target 2024 semua harus melaksanakan revitalisasi KUA. Yang membuat beda Pak Subhan, dulu KUA belum revitalisasi, sekarang revitalisasi. Yang membuat beda itu sebetulnya bedanya di mana? Menurut hemat saya ada pada semangat pelayanannya. Oh, semangat dan pelayanan. semangat melayani masyarakat, warga, juga sekaligus lebih mempertegas, memperkaya, memperbanyak tugas fungsi KUA yang dulu itu terkesan hanya layanan nikah. Ya. Dulu itu hanya itu. Dan untuk dengan revitalisasi ini layanan semua layanan keagamaan. Ya. Makanya dalam backdrop itu dikatakan pusaka KUA, pusat layanan keagamaan. Oh, pusaka itu pusat layanan keagamaan. Ya. Jadi semua aspek keagamaan dan rencana mungkin ya, kita tunggu regulasi saja, semua agama, tidak hanya Islam aja nanti akan dilayani di tingkat KUA untuk skup kecamatan. Kemudian yang revitalisasi dengan yang tidak revitalisasi, apakah ada perbedaan di bidang pelayanan? Jelas, tapi di bidang perangkat ataupun kelengkapan kerja itu juga. Tentunya untuk menunjang layanan yang maksimal dari pemerintah memberikan tambahan sarana dan prasarana, dan tentunya SDM. Oh ya, SDM. Kelengkapan walaupun belum memenuhi standar. Ning entek, Pak. Ayo walaupun belum memenuhi standar, tetapi pemerintah tetap semaksimal mungkin berusaha. Nah, itu katanya yang ada di garis depan itu kan dikatakan apa, front office. Nah, front office itu terus jenengan itu bagaimana itu untuk ketersediaan front office, kita untuk sementara kita bersinergi dengan penyuluh non-NIP. Jadi nanti ada setiap hari yang standby di sana untuk memberikan layanan awal kepada masyarakat. Berarti revitalisasi dengan adanya front office itu hampir sama dengan kayak PTSP itu ya. PTSP tapi kecil apa cilik apa gede apa anake PTSP, anakan PTSP. Tumpuan layanan itu ada di front office yang menerima tamu, setiap tamu diterima, terus keperluannya apa, nanti diarahkan ke meja-meja apa. Berarti awal pelayanan di front office dan akhir pelayanannya pun di front office. Begitu pemirsa, itulah revitalisasi.
Mari kita visitasi seperti apa kelengkapan dari revitalisasi kawah atau yang dikatakan pusaka kawah Kecamatan Gerabak. Kita coba nanti visitasi, dilihat apa saja, dan kita lihat juga front office-nya. Katanya yang ada front office-nya yang dari penyuluh dikatakan cantik gitu. Yuk kita lihat bersama-sama. Mari. Pemirsa, mari kita lihat seperti apa pusaka kawah Kecamatan Gerabak. Ikuti kami. Pemirsa, kita lihat sekarang pusaka di situ. Nah, betul, ada si cantik. Nah, pemirsa, mari kita coba tanya kepada front office-nya. Nah, inilah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namanya Mbak Zaim ya? Iya, Zaim. Ya, Mbak Zaim. Mbak Zaim penyuluh agama non PNS Kecamatan Gerabak yang kali ini diberi kehormatan. Jadi jangan dikatakan jenengan penyiksaan buat ini. Tapi kehormatan ditempatkan di depan, tapi juga kadang penyiksaan, Mbak. Ya, ya toh? Jadi jenengan yang di front office, kemudian jenengan diminta untuk di KUA ini setiap hari. Setiap hari di KUA Kecamatan Gerabak dari pagi sampai siang atau sampai sore lah, sampai selesai mungkin pelayanan. Jadi mungkin apa yang dilakukan jenengan di sini yang kalau dalam gambaran kan ini baru informasi yang disampaikan dari Bimas atau dari Pak Kepala KUA apa coba yang sekiranya nanti dikerjakan di sini? Ya, kalau tugasnya yang di depan itu kan melayani masyarakat sebagai pintu pertama, pintu masuk ya, pintu pertama pelayanan masyarakat. Jadi masyarakat itu nanti masuk terus saya yang melayani, terus nanti saya yang meneruskan ke back office-nya. Oh, ke back office-nya. Oh, ya. Berarti yang mengerjakan semuanya ada di back depan. Office, di depan. Karena perusahaan kalau resepsionis ya. Seperti itu. Padahal resepsionis itu pertama dia menerima permintaan layanan dan akhir dari layanan juga di front office. Nah, kira-kira ono pelayanan sing mbah penulisan buku sing ora cocok, sing keliru, nek sing kena semprot berarti ya sampean. Yang di depan. Iya, sing kena semprot ya sampean. Ana wong protes, ana wong ngamuk-ngamuk berarti sama si nandangi. Sekiranya itu. Terus jenengan setiap hari kemudian diminta hadir itu kira-kira ada gambaran kira-kira adi upahi piro, Mbak? Nggih, insyaallah lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala, alhamdulillah. Ya nanti mungkin Allah akan memberikan sesuatu yang lebih baik. Tapi kalau tidak ya nanti ya biar Pak Kepala KUA merekomendasikan ke sana. Mosok kon teko mendino, ya toh? Nah, biar nanti Pak Kepala KUA merekomendasi. Semoga ada regulasi. Pemirsa, kita lihat juga ini kelengkapan dari revitalisasi. Ada HP besar. Nah, di sini ada HP besar. Itu. Nah, ada HP besar yang menunjukkan di situ pelayanan-pelayanan. Bahkan di sini disampaikan disampaikan bahwa pada layanan di ini bisa untuk mendaftar nikah secara online. Jadi kalau misalnya dari masyarakat ingin mendaftar sendiri, ngetik sendiri di sini, ini bisa. Nah, ini bisa untuk nyetel YouTube juga. Hebatnya di sini revitalisasi. Nah, inilah pelayanan dari KUA Kecamatan Gerabak yang sekarang ini dikatakan misalkan pusaka pusat layanan keagamaan. Jadi yang dilayani tidak hanya nikah saja. Oke, Pak Kepala. Nah, ini Pak Kepala baru. Sampai itu melalui media ini semua informasi tentang keagamaan nasional itu ada kita bisa informasikan di sini. Itulah keuntungan revitalisasi KUA.
Masyarakat bisa dengan secara langsung, secara aktif menginformasikan atau mencari informasi tentang keagamaan di Indonesia. Ada informasi masjid ya? Masjid. Ya, coba Data kita masjid. lihat. Nah, data masjid. Nah, Profil masjid, layanan masjid. Inilah yang dikatakan revitalisasi KUA. Ke depan semoga KUA yang lain bisa direvitalisasi. Sekarang yang terakhir kita lihat tempat nikahnya. Katanya ada juga lagi Pak. baru. Jadi Coba, KUA apa? diberikan fasilitas untuk ruangan konsultasi, khusus ruang konsultasi. Ruang konsultasi. Jadi kemarin mendapatkan fasilitas berupa Ya. meja konsultasi, bisa dilihat. Coba kita lihat. Siapkan. Inilah ruang konsultasi. Konsultasi lengkap, konsultasi keagamaan, dari konsultasi pernikahan, konsultasi kemasjidan, tanah wakaf, zakat. Tapi di sini juga untuk tempat penasehatan juga. Ketika ada masyarakat sing donikan lekas do geger. Nah, di sini juga ada tempat penasehatannya. Kursinya empuk. Nah, itu. Mejanya atos. Atas. Oke. Kita lihat sekarang untuk di ruangan yang pernikahan. Mari kita lihat lagi tempat yang satu lagi yang dikatakan istimewa. Backdrop yang datang dari Surabaya. Wah, parah pegawai nih. Yuk kita lihat. Nah, inilah ruang nikah. Nah, para pemirsa, nikah di kantor, tempatnya bagus, gratis. Ini backdrop dari Pusaka KUA Kecamatan Gerabak. Nah, ini tempatnya. Maka bagi yang jomblo-jomblo, ayo sekarang segera bergerak untuk bisa duduk di sini. Ya, duduk di sini agar bisa jenengan tidak jomblo lagi. Bagi para corona, komunitas Rondo Mempesona bisa juga nikah lagi di sini. Oke. Demikian dari FKPI Kecamatan Gerabak Ngorok, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.